Алексей Елисеевич Кулаковскай-Өксөкүүлээх Өлөксөй Саха дьахталларын мэтириэттэрэ Маҥнайгы мэтириэт Анахыыр амньыраппыт, саах күрдьэр салытыннарбыт, уу баһар улугурбут, бурдук тардар буораппыт, кыраабыл мас кыайбыт, от мунньар олуйбут, оҕо сааҕар буккуллубут, кыра сыттарыгар сыстыбыт, ньирэй иигэр биһиллибит, үөрэ ас өлөрбүт, тар ас татыарыппыт, бутугас ас буораппыт, мыыланы билбэтэх былааттаах, сууйууну көрбөтөх соттордоох, ырааска ыксаласпатах ырбаахылаах, Көкөйбүт күөс бэргэһэлээх, нээдэллибит нэк сонноох, толунньаҥынан туллай этэрбэстээх, хотоҥҥо хорҕойбут, тиэргэҥҥэ тиэстибит, хаҥас диэки хаҥкынаабыт, киргэ сиэппит, быкка ыстарбыт, кумаарга туттарбыт, алааһыттан арахпатах, тиэргэниттэн тэйбэтэх, өтөҕүттэн өннүбэтэх, оҕолорун кытта охсуһар буруйдаах, ыалларын кытта ыыстаһар ымсыылаах, эрин кытта этиһэн илби сынньыллар идэлээх, саппах санаалаах, кэрэгэй мэйиилээх, мөлтөх өйдөөх, сыыҥ-сыраан сырайдаах, ньуун ньаҕаан тыллаах, уу-хаар оһоҕостоох, уһун эрэйдээх. Иккис мэтириэт Адаархай хаастаах, уһуктаах уостаах, сүллүстүгэс сүүстээх, саҥарарга сах ууһуттан аналлаах, үөхсэргэ үөдэн ууһуттан үһүттэриилээх, этиһэргэ ис-иһиттэн имэҥнээх, оҕолорун онолуйан-онолуйан буомурдан кэбиспит, ыалларын ыыстаан-ыыстаан ыксаласпат гыммыт, эрин этиһэн-этиһэн кэлэтэн кэбиспит, дьукааҕы дьулатан-дьулатан дьон дьукаахтаспат буолбут, икки атахтаах этиһэн иннигэр түспэтэх, сытыы тыллаах сытаан сыссыбатах, хомоҕой уостаах холоонноон холобурдаспатах, саҥарарын дьаабытын саха урааҥхай сатаан сабаҕалаабатах, кулугуруурун дьуугутун кулгаахтаах урааҥхай тууратын булбатах. Этэрин дьаабытын икки атахтаах ситэн истибэтэх, биир тылга 50 эппиэттээн иирэр, икки тылга 200-ү этэн илгистэр, кыраттан да кыыһыран кыһыл тылынан кынаттанан кыырар, аччыгыйтан да абаран айманан айдааран, аһа арбайан, тыла сытыырхайан өҥүс баһа күүрэн Киирбит дүҥүр сирэйдэнэн, бэлэһигэр биэс иннэлэнэн саҥарарын дьаабылаабат, этэрин билбэт буолан, тимир тириитин кэтэн илгистэ дьигиһийэ олордоҕуна, илэ-бодо илиэһэй кыыһа ала-бааччы абааһы кыыһа, көстө-бааччы көстүбэт кыыһа, хата, хагдаҥ оттоох сиргэ хаһан эмэ олордоойоҕут. Үһүс мэтириэт Мөдөөт дьүһүннээх, мөлтөх мөссүөннээх, мөлбөрдөөбүт быһыылаах, айдаана суох астыыр, күүгэнэ суох күөстүүр, иирээнэ суох иистэнэр. Эриттэн атыҥҥа иэдэйбэт, тойонуттан туһунаны тутуспат, атын киһиэхэ аралдьыйбат, аймахтарын ааннарын ахсыылаахтык аһар, төһө эмэ көһүттэрэн баран төрүөбүттэригэр төктүүр, ыҥырыы күүһүнэн ыалларыгар сыылар, оонньуурунааҕар олорору ордорор, үҥкүүлүүрүнээҕэр үлэлииргэ үөрэр, сылдьарынааҕар сынньанарын сыаналыыр. Дьиэтиттэн тэлэһийбэт, анаҕыттан арахпат, түбүгүттэн түксүлээбэт, баҕадьыга барбат, урууга буолуммат, сыбаайбаҕа сылдьыбат, тараанарын таптаабат, симэнэрин сирэр, киэргэнэрин килбигийэр. Хаһаасчыт бастыҥа, үлэһит үтүөтэ, дьаһаллаах талыыта, маннык барахсан баракаас саҥҥа баһыттарбыт, муода суолга булларбыт, күнүүһүт өлүүгэ көмүллэппит. Күнүстэри-түүннэри кэтиирэ эрэ киһитэ, одуулуура эрэ доҕоро, эрэйдиирэ эрэ эрэ. Ыалга бардаҕына ыксыыр, кэлэн биэрбэтэҕинэ киҥнэнэр, өр буоллаҕына өлөөрү гынар, Күүтэригэр күнэ уһуур, күнүүлүүрүгэр түүнэ уһуур. Кэлэрин кытта кэнэйбитинэн барар, ааны аһарын кытта анырдаабытынан барар, көрө түһээт, күнүүлээбитинэн барар. Оргууй бэйэтэ уоҕурар, көссүө бэйэтэ күүһүрэр, сэмэй бэйэтэ сэтэрэр. Киһи баар диэн килбигийбэт, дьон баар диэн толлубат, саха баар диэн сааппат, киэһэни быһа кигинэйэр, түүнү быһа түтүгүрүүр, хараҥаны быһа хаҕынайар. Кэпсэтиэн кэриэтэ кигинэйэр, утутуон кэриэтэ улугурдар, сынньатыан кэриэтэ сынньар, эрэ эрэйдээх айаҕалыы сатаан ааттаһан көрдөҕүнэ Анарааҥҥыларгын ааттас диир, саҥата суох сыттаҕына саҥаларгын санаан саҥата суох бардыҥ диир. Эр киһи эрэйдээх ааттаһа сытаан баран абаланан, тулуйа сатаан баран тумнастан, кыатана сытаан баран кыһыйан кырбаатаҕына кыттыгастарын кырбаттахтара диир. Этиэтэттэҕинэ эйэлээхтэрин этэттэхтэрэ диир, таһыйдаҕына таптыылларын таһыттардахтара диир. Этэр тыла элбэх эбит, саҥарар тыла салаҥ эбит, үөҕэр тыла үгүс эбит. Быһытатын ыыттахпына, бу курдук муҥҥа булкуйуон кэриэтэ бу түүн буоссаан хон диир, сүлүһүннээх сүрэхтээхтэргэр сүтүрүөргэтиэн кэриэтэ сүнньүбүн ас диир, сидьиҥ идэлээхтэргэ сэтэрэтиэн кэриэтэ сибилигин сиикэйдии сиэ диир. Ааттыан кэрэтэ анырдаан иһэр, саҥарымыан кэриэтэ саталаан иһэр, тохтотуон кэриэтэ тууһаан иһэр. Эр киһи сылайыар диэри сынньа сытаан баран сынньанар сир көрдүү сыылар, ону сылаас оонньохтоохторгор барар сылтаххар сыстыҥ диир. Төрдүс мэтириэт Майгылаах бастыҥа, дьүһүннээх үчүгэйэ, субалаах туттаҕыра, ууруохха айылаах обугуркаан уостаах, сыллыахха айылаах сырыылаах муруннаах, кууһуохха айылаах кумуулаах тарбахтаах Мэтэгэр бэйэлээх, тэрэгэр эмиийдээх, кынаҕар быһыылаах, салаҥ элбэх саҥалаах, олус элбэх оонньуулаах, күтүр элбэх күлүүлээх, үҥкүүһүт үтүөтэ, битииһит бэрдэ, ырыаһыт ырааһа, мөлтөһүөр үлэһит, оттоһуор оҕоһут, ханнык эмэ хаһаасчыт, мааны таҥаска баҕалаах, кыһыл таҥаска кыһалҕалаах, күөх таҥаска көхтөөх, Тас хармааныгар тараахтаах, ис сиэбигэр сиэккилэлээх, хос хоонньугар хомустаах. Суптутун суунан субуруйар, таптыырынан тараанан тарайар, кэриирин киэргэнэн кэҕийэр. Сылдьарга сылтаҕы сытыытык булар, барарга баһылыгар да бас биллэрбэт, элийэргэ эриттэн да иҥнэн турбат. Ыалга бараары ыанньыгын ыһар, оонньууга бараары оҕолорун хоргутар, көргө бараары күөһүн көрбөт. Аһытынньаҥынан алыс, бэринньэҥинэн бэрт, хоноһомсоҕунан олус. Баҕадьыга барбыта баар, урууга ойбута баар, ыалга ыстаммыта баар. Эдэр киһиэхэ эйэлээх, бэрт киһиэхэ билсиилээх, аҕам киһиэхэ аҕайдам. Хаамтаҕына хараҕа хара тыа диэки оттуу сылдьан ойууру одуулуур, киэһэлик сылдьан кэннин кэтиир. Ыҥырыыга ыллам хоноһоҕо холлоох, ааттаспыты аһыныык. Тиит иэччэхтиитэ иэнэ ирэр, күөх үүнүүтэ көхсө ирэр, сайылыкка тахсыыга самыыта ирэр, түргэн сырыылаах түптэ кутурук, тиэтэл сырыылаах тэлээр тэллэх, сытыы сырыылаах сырбай сыһыах. Хаас харах хамсатар, уос-тиис оҥостор, быһыы-тутуу быакайар, тыгыл-игил тыынар, тылбык-илбик көрөр, тыыраахылыы тэбинэр, тыһы кыскыйдах кыыс оҕо кылаан бэрдэ. Бэһис мэтириэт Айа-дьуо аргыстаах, энэлгэн сыналҕан эҥэрдээх, муҥнанар муҥатыйар доҕордоох, кутукаларыам диэн кутукунатар кубулҕаттаах, биэбэкэлэриэм диэн биһирэтэр идэлээх, чыычаахтарыам диэн ыксалаһар сылтахтаах, эрэл бүтэрэйдээх, аҥардас айыы саҥнаах, оҥноомо сордоох буолан харах-харах ойуулаах, хара таҥастаах, эр киһиэхэ иҥээҥниир эрэйдээх, Бириэмэтэ ааспыт, эмэнсийбит эрэйдээх, көссүө дьүһүннээх, номоҕон ньуурдаах сэрэммит сирэйдээх, эдэр сигил кыргыттар энчини эттэллэр эрэ эчигийэ даа кэбис диир идэлээх, аныгы дьахталлар алҕаһы саҥардаллар эрэ арахпахай, айыы, саат диир саҥнаах. Былыргытын саныы-саныы ымманыйан барар, эҕэр Эдэрдээҥҥитин кэпсии-кэпсии иэрийэн барар, уруккутун умсуйа-умсуйа уҥан барар, аныгы быһыыны ааныттан ахсарбат, саҥа майгыны саҥардыан баҕарбат билигиҥҥи кэскили истиэн эрэйдэнэр. Куорат дьонун куччугуйдарыттан билэр, атыыһыт аймаҕы ахсыыларынан ааҕар, олбуордар остуоруйаларын нойосуус субурутар. Хайа эмэ хатыҥ хаппахчытыгар хаайдаҕына хара харах көрбөтөҕүн, хаптаҕай кулгаах истибэтэҕин, хааһахтан хостуур курдук хааттарбакка кэпсиэн хайҕатар, сип гыммыты ситиигэ тиһэ сылдьан ситэрэн сэһэргээн сэргэҕэлэтэр, сап гыммыты сапка тиһэ сылдьан сааһынан саҥаран саататар. Эҥини билэ-билэ элбэх дьон баарыгар эппэт идэлээх эбит, үтүмэни көрө-көрө үгүс дьон баарыгар үтүктүбэт үгэстээх эбит, кистээн кэпсиир идэлээх, аргыый кэпсиир адьынаттаах, ботугураан кэпсиир муодалаах эбит. Ол оннугар Хотуттар хосторуттан хонноҕор уктуулаах хоҥнор, суулааҕы туппутунан суугунуур, кыраны кыбыммытынан кыыкыныыр, хотуттарга таҥараһытынан таптатан, аҥардаһынан аһыннаран, итэҕэл сэһэнинэн иирдэн кистэлэҥнэрин кэпсэтэр, хоһохторун хостотор, сабыылаахтарын саҥардар. Бу эмээхсин сыыла да сырыттар сыталлаах эбит, саһа да сырыттар санаалаах эбит, аргыый да сырыттар айаҕын ииттэр эбит. Кыыстаах ыалга сырыттаҕына, баарысаналаах ыалга бардаҕына, нэмиэстэлээх ыалга кэллэҕинэ, урукку ол-бу кэпсээнин уус баҕадьытык уларытан, онон-манан олоон ылан онолуйар эбит, оннооҕу-маннааҕы ойоҕо суох уолан дьон тустарын. Ону оноллоон туран ойоҕоһуттан иһиттэхпинэ оннук буолар эбит. Уолаттар үөрэхтээх эмиэ, үчүгэй эмиэ, сытыары эмиэ, сымнаҕас эмиэ, төрүттээх эмиэ, төлкөлөөх эмиэ буолаллар эбит. Онтон ойох ылар саан туолбут уоллаах ыалга олордоҕуна, уолаттар тустарынан уурайан, Кыһамньылаах баҕадьытык кыргыттар тустарын кырыытыттан кэпсиир эбит, ону иһиллээн көрдөххө, эмээхсин бэйэтэ бэлэхтэппит ыалын кыыһа бэсиэлэй майгылаах, бэринньэх сүрэхтээх, бэлэм биридээнэлээх, бэрт тэриирдээх кыыс буолан тахсар эбит. Туһанар ыалын кыыһын туура харбаабыт уол туйгуннаах дьахтары кытта тууралаах баай тутааҕын тутуо эбитэ үһү. Маанылатар ыалын кыыһын баһылыктаабыт киһи бастыҥ майгылаах, баһаам элбэх маллаах, баар эрэ оҕолорун кытта баламат баайы бас билиэ эбитэ үһү. Кистээн кикпит ыал кыыһын кийиит гыммыт киһи, киргиллээх киис таҥастаах кийиит оҕону кытта кистэлэҥ үпкэ киирсиһиэ эбитэ үһү. Үчүгэйдии ыалын кыыһын үктэтэн ылбыт киһи үрдүк төрүттээх, үтүө суобастаах, үчүгэй дьахтары кытта үлүскэн үбү үрэйэ оонньуо эбитэ үһү. Аанньа ахтыбат ыал кыыһа ахтылымына хаалар, улахаҥҥа уурбат ыал кыыһа умнууга хаалар, биһирэмнээбэт ыал кыыһа биллибэккэ хаалар эбит. Дьэ бу эмээхсин тоһоҕолоон сураабыт кыыс туһун тохтообокко тобугураччы кэпсиир толору билэр эбит. Биһиктээҕиттэн билэрэ, кыратыттан кыҥаһара, оҕотуттан одуулаһара үһү. Майгылаах бастыҥа сүрэхтээх, көнөтө иистэнньэҥ эриһиктэһэ үһү. Бииллээххэ билсиспэтэх, оноолооххо орооспотох, арыҥах маһа тыллаабатах, сүр дүлүҥү туораабатах кыыс үһү. Аҕата алыстык таптыыр, убайа олустук таптыыр, ийэтэ иирээри гынар үһү, аналын ааҕан таҕаарар, тэриирин ситэ билэр. Хас саҕалаахтары, истээх, иһэ суох соннору, солко дьууппалары, сэрбиис иһиттэри, сундуукка угуллубут суулаах харчылары суумайдаспыта үһү. Биһилэхтэрин билбит, көлөөскөлөрү көрбүт, атарҕалары аахпыт. Кэпсиэтигэр тиийэ кэпсиир, ырбаахытыгар тиийэ ырытар, бэриинэтигэр тиийэ билэр. Ол курдук хардарыта сылы быһа сылдьыталыыр, кыһыны быһа кыбычылаһар, итэҕэс билбитин икки-үс сылынан ситэрэр. Уһугар тиийэн, хайаларын да санааларын сабаҕалаан, икки диэки өттүн истиҥнэрин сэрэйэн, сөбүлэһэр сүрэхтэрин өйдүөн, биирдэ эмэтэ биһирэҥ кэпсэтиигэ бэлиэ тылы истибитин бэйэтиттэн эбэ түһэн биллэрэн биэрэн, дуруска дуоһунастанан дохуокка тиксэр, сыбааха чыыннанан сыбаайбаҕа сылдьар, уруурҕаһыннарбыт улуу дьаалы буолан урууга угуйуллар, ыпсартаабыт ытык киһи буолан ыҥырыыга сылдьар. Уол кыыс икки ороннорун оҥорон улаханнык суутуйар, саҥа эр-ойох икки санааларын тутан сааһын тухары саламнык туһанар. Алтыс мэтириэт Алыс уойан аҕылас буолбут, олус уойан олоругас буолбут, сыта уойан сыыгынас тыыннаммыт, моҕоҕо моһуоктаан молотон кэбиспит, алыс сыаланан алтахтаан хаампыт, ыга уойан ый курдук ыдьырыйбыт, оҕо курдук оккумаламмыт, харыс эрэ харыламмыт, тарбахтара тарай-марай барбыт, бэгэччик бэрбээкэй мэлигир буолбут, тобуга тоҥолоҕо тобулуттан түспүт, оһоҕоһо тобугун толору олорбут, хаһата ханна эмэ халыйан түспүт, сабарай чабычах курдук саабыска туомнаах. Балаһа-балаһа тикпит балаакка саҕа ырбаахылаах, быһыыта биллибэт былааччыйа ыыстаах, хайа бараары гыммыт харсыат туомнаах, уруккуларыттан уларыталаабыт ууруу соннордоох, сүүрүө суох сүһүөх, тиэтэйиэ суох тиҥилэх, бырдааттыа суох быһыы. Маҥнай диэки матаҕар буоларга баҕалаах этэ, оттоку олукка соноон иһэрин суох отун дэтээри сонургуур этэ, кэнники диэки кэмсиммитин иһин кэмин ааһан хаалбыт. Күдээрини дьон күлэ көрбүттэр, арыый да дьон аһына санаабыттар, лиэкэр дьон эмтииргэ эппиттэр. Маннык барахсан майгытын суобуһун бадахтаан ыйыттаргыт дьаһаллаах талыыта, көрүүлээх үтүөтэ, истиилээх бэрдэ. Былыргылыы быһыылаах, уруккулуу туттунуулаах, эргэтээҥилии идэлээх, астык аһатыылаах, балыҥ маанылаах, болчум остооллоох. Сылдьыбыт ыалдьыты сыаналыыр, киирбит киһини итиилиир, хоммут хоноһону тоторор, туому толоро турар, сиэри ситэрэн иһэр, суобаһы сокуон оҥостор, үгүс дьүдэйбити үтэлээбит, ахса суох аччыктаабыты аһаппыт, харса суох хара дьону харайбыт, кэргэттэр кэмэ суох кэпсииллэр, хамначчыттар харса суох хайгыыллар, уолаттар уулаах олорон умсуйаллар. Сыбаайбаҕа сырыттаҕына урууга угуйулуннаҕына, ыҥырыыга ыадаһыннаҕына, олоппоско олорбот, кириэсилэҕэ киирбэт, кырабаат кыайбат. Арай дьыбаан орону дьылҕалаан, быһаҕаһын былдьыыр, онно олорон баран турбат, ааҥнаан баран арахпат. Остоол турда диэн уолуһуйбат, үҥкүү турда диэн үөрбэт, кырыымпа тыаһаата диэн кыдьараҥнаабат. Сиҥнэллэн олорон тэҥнээхтэрин кытта сэһэргэһэр, болтоллон олорон боччумнаахтары кытта ботугураһар, марҕаллан олорон барааларын кытта маанылаһар. Бэркэ биссэр ыалыгар бииккэһиттээх олорон биэттиир, улахаҥҥа уурбут ыалыгар уолуһуйбакка олорон устууктуур, доҕордоһор ыалыгар дуоспуруннанан олорон лотуолуур. Сэттис мэтириэт Тура олоро дьороһуйбут, Киирэ-тахса биэрэстэммит, үрдэр антах, өҕүрүйдэр бэттэх, сэбирдэхтээҕэр чэпчэки, тыаллааҕар сытыы, туппутун эрэ умнар, ылбытын эрэ ыһар, аҥар уһугуттан атастаах, содуорус бодоруугалаах, үҥкүү диэтэххэ өлөөрү гынар, кырыымпа тыаһаатаҕына кыдьараҥнаан барар, хабалыар хаайдаҕына хараҥаҕа түһэр, сымала курдук сыстаҕас майгылаах сотору үлүгэр солуна сойор, уот курдук омуннаах, күөс курдук төлөннөөх, абааһы курдук амарах, аанньал курдук аһыныгас, кэҕэ курдук сэлээр кэпсээннээх, сахсырҕа курдук сааҕынас сыҥалаах, бытыгыныар курдук бычыгырас тыллаах. Биэчэргэ бэттэрэ, оонньууга ордуктара, сыбаайбаҕа сытыылара, сибээккэҕэ сиэдэрэйдэрэ, маасылыҥкаҕа бастыҥнара. Ытаарык сыыһытан күлэн төлө биэрэр, күлэн күлүмүрдүү туран ытаан сыҥсыйан барар, кыра аайыттан кыыһыран тымтан барар, утаабакка уора ааһан оонньоон күлэн турар. Оҕолоругар олус бэрт, кыраларыгар кыттыын бэрт. Уордайдаҕына охсубутунан барар, кыыһырдаҕына кырбаабытынан барар, охсо туран уураабытынан барар, таптыы туран таһыйбытынан барар, сынньа туран сыллаабытынан барар. Аналлаах артыалын, эрэмньилээх эрин, туһааннаах доҕорун моонньуттан кууспутунан, уоһуттан уураабытынан, сырайыттан сыллаабытынан сылдьар, ол оннугар кубулҕата дьэбилгэтэ куллухайдык киирэн куттаталаан ылар, эгэлгэтэ бэтиэхэтэ эмискэ эрийтэлээн элбэхтик эрэйдиир, харах уулаах хаппырыыһа халыаннык киирэн хаарчахтаталаан ылар. Кубун-дьибин, курбун-дьирбин кубулуҥса-дьибириҥсэ куйааннаах куом этэрис кыыс диэн буолар.